Isa, ni sa bula vinaka tale vei kemuni na sa qai sema mai qo ena Viti FM Facebook Live. Right. Vei kemuni tale ga na vakarorogo tiko mai qo na Viti FM 92.2 FM. Bula vinaka. Right. Qo tale na Dredre Ga Mo Cegu, da vakavinavinaka tiko vakalevu na veitokoni vinaka nei Bakers Fresh. Breakfast crackers. Breakfast crackers. Au na vakavinavinaka ena siga vinaka nikua, au na vakabula tiko qo i mataqali i tai. Au na vakabula tiko vei rau na marama rau sa qai mai veisiko tiko ga qo vei keirau ena loma ni studio qo. Qo dua na marama mataqali, vakanuinui vinaka vei kemudrau ena siga vinaka nikua, wele na yacadrau qo. Sainiana Vuniwai kei Asena Diliva. Isa, vinaka sara vakalevu. O Sainiana Vuniwai ko koto mai ya na kemu vakasigalevu. Sainiana Vuniwai. Vinaka sara vakalevu na ivakayakavi vinaka sa qai yaco tu mai qo. Sa qai yaco tu mai qo na ivakayakavi. Io. Au sa raica qo vata kei na juice, sa totoka. Vinaka vakalevu sara vei kemudrau na marama e rua. Rau dau vakarorogo tu ga mai na Dredre Ga Mo Cegu. Vinaka vakalevu na dau sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veiyakavi kece sara, rau taleitaka sara, rau mai raica sara ga rau na studio ka caka tiko ni kena qo na veiqaravi. Right. Rau kauta sara tu ga mai qo na ivakayakavi. Vinaka vakalevu. Rau sa veisureti tale tiko ga me lai dua na tanoa. Io. Ni oti na Dredre Ga Mo Cegu. Au vaqo, au set tu. O ka ga qo ena job. O ka ga qo ena job na mataka lailai. O yau rawa ni oti sara ga qo na Dredre Ga Mo Cegu qo, tai. E vei ga na vanua datou sa na lai gunu yaqona kina. Mai, ko kaya mada, ko na gauna iko a dau vakacabe siga tu mai kina veimataqali. Dau dredre sara ga mo dau gunu yaqona na bogi ni dau leqataka iko na transport mataqali. Ia qo, ni o sa vadromu siga tu vaqori. Qo ni sa tekivu, lewa ga o veisureti iko. Ni sa tekivu tu na veiyakavi mai na 2 ki na 7. Io. Au sa vaqo, ko ga na veisureti takoso. Au dau gunu yaqona, ni kila ni da gunu yaqona vaqo mo relax sara tu ga, e. Ka dina sara. Sega ni vakasamataka tale tiko na mataka lailai, na yadra, na transport, na pikitaki iko, na veimama ni 3, qai mai cakacaka. Ka dina sara. So na gauna, dua na gauna keitou gunu yaqona vata so na lala. Qai berabera ni tu transport me lai pikitaki keitou lesu mai. Sa lai oti ni 12, lai 1 na kaloko na mataka lailai. Io, se caka tiko na gunu yaqona. Io, se caka tiko na gunu yaqona, sa berabera tiko na transport, e. Au sa mataqu tiko ga vaqo i tu, dau tiko na lori. Dau vasevaki sara ga me vaka, sa sivia tiko me keda na yaqona. Me da qai dei namaka tiko me lako mai na lori qai sega. Ena iro sa qai tu qai tuba. O, qai mai na lori qo, vevero sara ga na 3 na kaloko na mataka lailai. Ni o yau yaco qo yani vale. Sa vaka me qo ni tu na gone. O iko cakacaka na mataka lailai se ora? Io, au cakacaka. Io, raica qo na kaloko, sa oti na 3. Ko au se qai vala qo na uluqu vana ilokoloko. Ra pip, pip. A kele tale mo draiva, ni sa caka tale na pick up na mataka lailai. Au sa mani, ia, au ka ga au sa cakava, noqu sa mateni tu yani na yaqona, noqu yaco ga yani vale. Au sa sili rawa. Vinaka sara ga. Sili rawa, coba rawa sara tu ga na isulu ni job. Daru sa qai mai davo tu yani, loma sara ni vava na sitting room. Baleta mo kila, mo tagi ga vaqo na sitting mo rogoca. Au na gauna qo, au sa dredre sara mo gunu yaqona dua na bogi. Oi. Baleta gone ya, na yadra vakamataka lailai o kedaru, au. Io. O ratou kila vinaka o ratou i vale, na noqu vakarau ni moce. Au ni sa davo i ke, au yadra mai muria. Kia, io, niu davo mai muria, au yadra beka mai valenikoro. Vaka mo kedratou sucu. Au dau veitusaki. Dau veitusaki. Koya qai yaco na gauna, qai yaco na gauna au sa lai vuli music. Qori sa vakataka dua na turaga ni Lau, cakacaka tu i liu na Fiji Gas, o Vili. O koya vakaitikotiko mai Wailekutu mai Lami. Io, ni mataka lailai ga lai yadra tale tu mai vaqo i Makoi. Sa keitou dau gunu yaqona vata na yakavi, sa maca na yaqona, sa veivakamocetaki. Keitou sa raica na nona motoka ni sa gole vaqo i. Ia me kiu tale tu mai na lori na mataka lailai, me kiu mai vaqo na qamu i Makoi. A kiu tale tu mai kina o koya. O vaqo, gone. O iko vaka na bogi sa qai vaqo i Wailekutu. O lai kiu tale mai vaka, tolo ka mo qai raica tiko kina na kena vakarerevaki ya. Ko sa veitautauvata kei ko kemuni. Io. O moce loma ni vale na bogi, o yadra mai sa lai yadra tale tu mai loma ni rumu. Sega, baleta i Mike na gauna au se dau meke kina, e levu ni meimei vavala, e. Na gauna ni siga vaqo, e, tereni kei meke vaqo vaqo. So na gauna mo sa dau lai relax mo davo. Sa qai dau lako mai na veiraitosaki beka koya, au dau qai vakina ya. Sa yaco na gauna, ratou sa dau vakaraici vale, ratou sa lomani au, au sa dau lai vakalokoloko sara tu ga na butubutu, qo na talanoa dina. Oi. Le yaco mada ga. Au sa nanuma ni sa lai vakalokoloko sara tu ga na sue ni vakasaqa mai valenikuro. Qora me kama na bubamu. Sa lai yaco na gauna, dua na gauna, au sa lai vakamuri iratou tu na cauravou i Newtown na Billy Bara. Sa qai dau vakamuri au tu na noqu ta, ouch. Iko mo kua ni Billy Bara, dua na vanua ena kacivi iko kina na Kalou, ena vakayagataki iko. Sa yaco na gauna au sa lai vuli meke, au sa lai vuka na waqavuka. Na imatai ni gauna vuka kina na waqavuka i American Samoa, sa qai tukuna na vosa qo, sega ni guilecava, na tinaqu sa mai leqa. Qai tukuna o koya, qai tagi na tinaqu, kaya o koya vei au, isa Paula, dau vakasamataka mai na Billy Bara. Iko dau davo wavoki tu loma ni vale qo, lewa na tina butubutu. Sa dina taucoko na vunau, a vunautaka dua na turaga mai Amerika. O yau start with nothing. Ia gona qo, from the mat to the jet. Che, che, che. Mai na butubutu, lai vodo waqavuka sara. Qo, cava iko vei raica? O raica dua na ivakavakaqania vakavinaka sa tiko qo vei iko. Au dua na ka na vakavinavinaka levu, sa oti e ono na yabaki noqu vakayagataka tu e dua na sandal. Au sa mai veitalatala vei koya na siga levu nikua, au tagi, au tagi ena yasa ni kava ni ravisi. Ia. Noqu sa biuta e loma, vakavinavinakataki koya na ono ni yabaki, na neirau na ono ni yabaki, nona maroroi tu mai na yavamu. Io. Sa qai mai biu koya na kava ni benu, sa qai dua tale na kava oqo. Sa qai dua oqo. Ka jinijini sara na ka jinijini oqo, sibo oqo ya 167. Oi, a vola sara va na 169. Ko kerekere. Ia, na Rugby World Cup 2023. Ia. Na gauna oqo sa totolo sara tiko na kena voli na tikiti. Kila sa vica na tikiti sa voli na gauna oqo na Rugby World Cup, sa bera tiko na September. Rugby World Cup 2023 fast selling edition, 2.5 million tickets sold so far. Wow, sa tamani tikiti qo. E via namaka tiko Varanise, mera na, ira na travelling fans, ira na travel, e? Travelling fans expected in France, 600,000 travelling fans expected to enjoy rugby. Sa dina. A mo qai raica kina na kena vakadomobula ni sara World Cup na gauna oqo, na Rugby World Cup 2023, io, fastest selling edition na gauna oqo sa volitaki oti e 2.5 million tickets. Isa, keirau sa kerekere tiko vua na komiti ni World Rugby, se World Cup Rugby. Io. Keirau na lala qo, keirau sa vinakata sara ga vakabibi. Kevaka e vica tu na spare ticket qori, me rua mada ga me ni. Na cava ko na tawa levu mai Varanise? Eiffel Tower. Eiffel Tower. O dou vinakata tiko mo butuka na vanua. Daru lako ga i ke, tapusi daru lai volia me kakana ka vakatakarakawa. Me biuta ka sa nomu kovata. Gauna ga ko ira mai kina ko sa tu i Varanise. Ia, ena Rugby World Cup. Right. Kila ko na, au a tukuna tiko vei iko na metali. Io. Au a tukuna tiko vei kemuni na metali. Ko ra na daramaka, ko na present-taki vei ira na players. Io. Ena Rugby World Cup qo, ena metali ya, e buli mai na recycle phones. Ko na talevoni makawa. Io. Talevoni makawa, sa ra qai vakaitavi o ira na gone. Vei ira na dau qito kati rugby. A grassroots rugby mai Varanise, me ra collect-taka na talevoni makawa. Sa qai kau mai, sa qai mai recycle-taki, me buli kina na metali ko na present-taki tiko vei ira na players era na qito ena Rugby World Cup 2023 mai Varanise. Vei kemuni na veiwekani, nuitaki ni marautaki tu na noda veisemati. Vei kemuni na sema tu mai qori na veiyasai vuravura cava ni se bula mai kina, loma ni basi, loma ni taxi, qiri mo a tu na siga. Io. Na kaukauwa ni veidredrevaki era dau vakarorogo voli ena loma ni basi ni Tacirua, Wailoku, Suva, Wailoku. Sa double na nona pasidia mai na normal pasidia ena veisiga. Oi. Ko ra na dau duri tu ko dua na line. Ko ira na dau davo tu sa ra davo loma ni basi. Sa ra davo. Ko ra na duri tu dua na line na passage. Qo sa tolu na line. Au sega ni kila sa na ra na duri vakacava, dua i liu, dua i muri, au sega ni kila sa na. But oso dringi, oso dringi. Kila, au talanoataka tiko vei kemudrau na siga ya na nodra, na bibi ni nona tiko e dua na marama tina ena loma ni dua na vuvale. Ka dina sara, io. Io, ni sa ra yali o ira na marama tina ena dua na vuvale, o dua na bula dredre sara vei keda na ta. E yaco vei au na mataka lailai nikua. Ko na yaqona levu tarai au tu mai na bogi. Io. Au qai yadra mai na moce na mataka lailai nikua. Sa lala tu vakadua neitou loma ni vale. A rau tiko vinaka sara. Au kacikaci vei tinadratou na gone, warai ni rogo. Au qai raici iratou na gone, au raica na kaloko, au sa ratou qai lai vuli na gone. Au sa raica na kaloko, sa qai vei au tinadratou na gone. Au kidacala ga sa taqiri na messenger va noqu talevoni. Au sa raica ni vaqo na messenger. Sa taba tale tu mai neitou na, sa tu tale tu mai na koro. Dua tiko neitou somate mai na koro. Sa taba tale tu ko, sa taba tale tu mai na valenilotu mai na koro, lotu tale tu ni veitalatala, ni veibulu. O iko tiko ni vale? O yau tu i vale, au nanuma ga de se bogi tiko na vanua. Au qai qiri mai tu, ba sa rarama levu tu. Daru qai ga mai yadra, sisili ga vakaminiti. Daru wadruca vakalailai dua na chow lailai ya. Gutu a mai sa aim toka tiko meu vakatotolo mai cakacaka. Ia, na ka bibi ni nodra yali na marama tina na loma ni noda vuvale. Right. Sa kogagi. Sereka tarava qo me nomuni kece sara na marama tina, suka tiko mai qori na cakacaka, vakarautaki tiko qori na vakayakavi, toka beka qori mai tai, na vakanuinui vinaka na sere qo, ni ko na marautaka. Marama tina kece sara na noda vanua. Vinaka vakalevu sara na veitokoni vinaka, Bakers Fresh. Breakfast crackers.